respondiendo preguntas desde Interzum 2024. En esta ocasión con nuestro amigo Luis Ramírez, que nos pregunta dónde consigue el producto o nuestros productos en la ciudad de Medellín. En este caso, nosotros directamente hacemos llegar los productos a cualquier ciudad del país. Igual, pues hay un dato muy especial y es que estamos buscando un subdistribuidor en la ciudad de Medellín, así que posiblemente pronto estaremos de mejor presencia en la zona.